Sellega võib palju asju seostada. Ma tegin täna näiteks koos elukaaslasega pool päeva õunamahla ja tegelikult ka raha ma selle eest ei saanud. Et see vabatahtlik tegevus ongi midagi, mida ma teen oma lõbuks ja millest võib-olla hiljem on kasu, et mahla ma joon näiteks jaanuaris talvel ära, mul on väga hea olla, et vabatahtlik tegevus tegelikult on ju samamoodi, et alguses käid ja teed ja saad sealt kogemusi ja teadmisi ja alles hiljem hakkab see tegelikult sul nii-öelda abiks olema või kasuks olema. Vabatahtliku tööd praegu ma, ütleme praegu selle viimasel ajal ei ole palju teinud, aga enne aastaid tagasi nooreman olen seda väga palju teinud, et alustasingi noored vabatahtlikud näiteks oma koolis kunagi diskode korraldamist, lihtsalt vabatahtlikusest ja samamoodi kooliraadio tegemist. Ja lõpuks saigi sellest mu töö tegelikult, kontsertite korraldamine ja kõik see, et see vabatahtlik tegevus on mulle palju annud kindlasti. Vabatahtliku tegevust nooremana ma tegin just sellepärast, võibolla olin loomult aktiivne poiss ja tahtsin kaasa lüüa erinevates projektides ja kaasa rääkida. Ja mis ma sellest olen saanud, kindlasti väga palju huvitavaid tuttavaid, väga palju kogemusi, kifte mälestusi. Ja ma, kui mõelda, kas ma olen midagi kaotanud, ka sellega, kas ma ei ole midagi kaotanud, et ma olen ainult võitnud vabatahtlikust tegevusest. Loomulikult soovitan, et ma arvan, et eriti nendel noortel, kes ise veel tööle ei käi, on võimalik nii-öelda vanemate leival elada kindlasti proovige. Võibolla, kui te ei tea isegi, mida te tahate teha, siis võtke katsetage, käige vabatahtlikuks erinevatel üritustel, erinevates kohtades. Võibolla te saate aimdust, et mida te tahate teha ja see aitab tulevikus kas või karjääri valikul kaasa. Ma arvan, et esialgu tuleks võibolla internetist otsida erinevaid huvitavaid projekte, kui sa oled endale natukenegi selgeks teinud, mis suunas sa elus äkki tahad liikuda, mis siin huvitab, siis hakka vaatama, et mis selles valdkonnas toimub ja otsi kontakte. Kindlasti on internetis erinevate tegelased ja asjapulkade kontaktid olemas, võta nendega ühendust, räägi, et sul on selle asja või näiteks kas või mingi ürituse vastu huvi ja et sa tahaksid kaasa lüüa ja siis ma arvan, et sealt hakkab asi juba ise edasi veerema ja tegelikult on kõik võimalik, et tuleb meid ise väga tahta ja su enda vaist peaks ka hakkama õigeid vastuseid andma, et kuhu sa lõpuks või kuidas, milline tee viib sinna, kuhu sa tahad jõuda. Ma näiteks võiksin rääkida kiire loo ühest oma sõbrast, kellel ka oli unistus, et tema tahaks kunagi saada suureks muusikaprodutsendiks ja ansamblitega koostööd teha, aga tal ei olnud ka midagi muud eriti peale suure tahtmise. Ja siis ta vaikselt kirjutaski erinevatesse helistuudiotesse ja bändidele ja käis siin seal abis. Lõpuks sai vabatahtlikuna hakata õhtusel ajal stuudios mingid asju monteerima ja lõikuma ja vähe haaval kasvaski välja, praegu on tal oma produktsiooni firma, oma stuudio, et tema leidis elukutse läbi vabatahtliku tegevuse tegelikult. That's it.